Awb, hlais nplej. Nrog cov sau nplej. Peb coob kawg thiab. Nrog peb pais os. Zoo nraug kawg lauj. Nyiam tham. Kuv tseem tsis tau muaj ua tus. Tseem nab tseem xob tsis tau muaj khub. Sab kawg. Tuaj deb deb tuaj. Sab li sab. Tuaj txog nqhis nqhis qaub xwb, tsis muaj qaub noj. Tshav kub kub. Tsis yog, tshav kub kub xwb na. Kuj tsis nqhis npaum cas, nqhis dej dua ntais. Ua los ua no rau peb pawg na los. Zoo no, no ntshe peb yuav tuaj nqa cov nplej no pais pawg los xyov tsis paub li. Nplej os. Cov peb tuaj sau cov nplej no los? Cov nplej no xav cas hlais laib tag puas yog? Laib mas. Ua ntej tsis muaj kaus mom yuav cov sau nplej no los? Ho yog koj es ob lub, kuv es tib lub xwb ne. Txog kiag na, txog kiag lub tsev, mus qhov twg lawm? Yog, yog peb me chaw nyob. Av Vias cov cuag no, lub tsev lub no na, peb nyob. Peb sau cov no yog txog kiag na. Tuaj txog kiag tsev na, nyob nyiag. Tshuav ib co tod na tsis tau tuaj. Tsis hnav lub tsho saud koj mas ntse yam. Twb muaj koj, koj kom tsawg pob, kom ntau tshaj plaws. Tau, muab pob koj ntxiv kuv. Khi li koj mas kiag ntau. Nkauj Tsuas, koj hais kom yog yuav poj niam zoo no tiag. Cas tsis yuav? Kwv dhau lawm. Ua tsis, yuav. Nws hais tias cov me me ces koj muab sau ua ib pawg kom loj tsim nyog khi. Ua no nyuaj tshaj koj cov Askiv los? Tseem nyuaj tshaj cov Askiv. Askiv mas thov hais lus xwb, hais lus ces koj nyob qhov nws tsis tshav kub na, ces koj thiaj sab os. Yuav. Koj tau qhov muaj cov hauj lwm no ces zoo nquag thiab. Yog ua zog yog tsis nquag tsis li nyiaj yom. Koj tsuas koj tsis kwv. Koj tsuas tus neeg tas los no. Koj tsuas puas saib koj na? Npawg, saib na. Nrhiav, saib koj puas saib? Saib tshaj plaws puas yog? Tsis peb dai lais. Ua npawg Paj Tsuas ntsia tuaj koj muaj zog sab plaws. Peb los kwv nplej na, kwv cuag neeg tuag. Coob tiag tiag. Cuag neeg tuag kwv nplej. Tib co zoo nraug tos lawm muaj zog. Tsis kwv ne.